parte, ragazzi. Vuoi andare anche tu? Sì. Vai a giocare con le ragazze. Ah, sì, sì, vai, no, te trovo a bere bira e giocare a carte. Guarda che viene qua. Aspetta. Ciao. Va ben, dove tu hai invece? Ma quela sera là? Vai, Dai, Vai, Pato! Bravo! Sì, you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. They're Sì!